Yan makejang, oleh kakana tonton, mangki kesaktian pun sira, nitanting mas, kadi apa kang rotété, yan tan geseng sira matembah ayu. Nildon anyiwi maka panugrahan. Nah, jani tolak kesaktiané, nah. Jadi, kesaktian. Lok, sing kena bicara kena ya tukang kawisayan. Iya, iya, tingin sirah, anjing rah. Konsil dia. Saya ponakan dia. Murti ya di kanan duka. Iya. Nggih, sami nggih, nggih. Wantian karuru pamurtian sirakaké. Eh, tanding. Rak. Ah, dari rak. Mengkéné gati kadan kawisayan sira tanding mas. Mirip kéné kawisayan madan tanding rak. Maka anyiwi gati kadan panugrahan sira Hyang Yani Durga, mengkéné yata kawisayan sira nitanting mas. Bang tawang wakénané, ané madan nyiwi panugrahan ané madan Betari Durga, angkala kéné nyi penanding nyidang. Yan tan wurungan basmi buta kalangan tetap mitete. Hei! Wantian bangga kita. Mara bates nyidang mamurti. Ayo kayang pamurtian sira Hyang Durga. Ayo kita bangga lemukuna. Iya diastun karoro karo ya tukang pamurtian tu. Iya, iya, teki sirang tanteng rat. Wah, juring tapak natan mundur kene hati. Apa? Karoro karo kang pamurtian tu. Iya, iya, teki. Pinaka cina gati di kanan sandri pun tu wus mamurti. Sing ada lén, kéné goban moké. Sadripu kané mamurti. Gawat moké. Yayan Sadripu, Yayan Sad ada tai kari mamurti. Dok kapan sira kanggo sida anyujur ya dok gati di kanan moksa. Yén dong ngikat anggo sariran moké. Kéndan kang idang ané madan nyujur moksa wé. Nirgawe, nirgawe kita anyiwi panugrahan. Sing ada gunané déwa. Ané lemah ida Betari Durga. Ayo kayang, waro wakian kulun. Durga pinaka pirantining. Sang apinaka angeseng yata wonten ing buana. Durga ada pinaka api, cara atur titiang. Anggon sarana pang nyidang molbor gumi. Cocok. Wantian para maju, kita lawan sira Rama Yama. Yan tan ngurung basmi buta. Cok tulah. Tulah, wani-wani ngaji anak gelih jadi sing wong mati. Pang sing liu né tanteng rat nyatu. Jadi kira. Mapan kita wus mamuti mata makan duda. Mapan kula juga oleh panugrahan sira Hyang Siwa. Mangkin wus panumaya wus kalah. Lah, enak pada temu ngaken. Wah, kadiang temu kangkung saya. Uri wawus kalah ento, Promada lawan sira Rama Yama. Ikatiang punapa kita baik kepang kati layu. Merancet. Menawa pangreres pasti dikatakan tuwatayatu. Angeton ri para bawan sira Rama Yama. Yata matemakan ikanang. Durga luir kaya mangké. Maka niwi. Patini kanang kawisayan sira ya. Oh. Wiparaya né. Oh, ngatak parwata di kandang sisian. Wakyatip. Peparang lawan sira Tripun Terwar kaya mangké. Jeng Manikya. Iwaya teki. Sisiwan tuak siati parak kéné. Wong kadian paran. Ring di ikanang mesah pesan. Wah! Yén tilakana lawan sisian. Apan sira laku yéné? Kita sampun keton. Ri polah tiang yayi tiang matungalan. Anting lat ngantaran wajib. Ya tuan remaja lawan sira. Mangké. Mangké. Ngantung. Mangké. Yan mangkana anak tiru wecanante. Wayu teki sira waksiati. Oh, tanang satu. Siwatan petar. Kiwa teneng wa kiwa teneng wa tuku. Wan mundur setapak sira sisiati. Wah! Ingat aku mesti luak. Yang mau sana, Enak. Enak adalah kesayangan kawisésan. Antian matur dharma yang kawisayan. Antian. Antian. Yata angoton ri para mawan. Papan ampun ngrasa dadi tanah kawisayan. Yono anu enak tumarisé. Maka kaniwi kawisayan, maka ngaran pinuang seni nyantaran. Waringin sungsang nang Setan tunggal pati tangan. Surya Chandra Gede. Antian bentar Kartini tangan pertiwi. Metu sangkane raksasa, raksasa tunggal marwati tangan tengah kesunatan. Upanumun, asuku-suku, wasana, yata tansah mijil geni asa kawisayan. Mati, mati ngaran, ilung geni natanan wak. Yata tansah jeres. Wong mijil kena pati kata kawisayan. Bang Sida, salah wanci alam ilmu. Samangkana. Liwus ada tali. Liwat sila waksi ati dening wicara. Bakat anu satru ngantekaken dua kayuan. Wah, mangke ngetut nuli. Ikanang satru mulaya luwih kayuan. Yan mangkana mabener kaya kayen satuarane. Bagena, pun uri lapas sira ngene. Diparani tansah. Wong weruh kita yang kebati di kandang jagat madya. Wong anu enak pada luar. Wonten ing kandang titiang kumara sampun. Wonten ing kandang rencana ciliak Betari. Ngatur kesa yata pamikiran. Apan sampun lulus. Yata kula. Ing yata marawati kandang. Wonten. Kita para sama marawati kandang jagat. Bangun di kandang prayaga. Bangun di kandang paramesa. Karo jaga di kandang rak. Yan anu. Wong. Amolah kecoak. Amolah kecoak di kandang. Kan manut dening apa-apa, apa-apa di kandang rak. Wenang kita pada dasar satu. Papan yaya tinggi, sira yang daging Betari. Awit kita pada berangkat. Yan tan mangkana. Dah, waktu kita pada satu. Mangkana, rawatnya di taman, sira lama yang memang hebat. Ada rawat. Nikmatnya kenapa kita rawat? Sida, lan sida, arep Mungkin sira siani, oh, bareng itu. Dua tuli, lepas sira mati lalu itu. Nah, ingat pada maksana. Ngomong-ngomong, jangan sakit. Ya, luwih niat sira mangkin di paling. Saudara mengapa dengan ini? Mungkin nak tanang, tanang, kawan tu tanang lagi.